Lain deh. Ada bulu dong. Ada bulu cai motornya mati cai. Tulungin pasti bisa. Dia banget cai. Bungut cai ini salin tulungin nak dibalin lek ani. What sir? Sir, what sir? What? Sorry, my bike is not working anymore. Check yes, check. Already. What? Nah, saya kerobok den cai. Saling tulungin cewek ngoyong di Bali cai. Nggak sih cai, nggak sih? Oh, ajo. Sajan bensin telah cai. Masa? Sir, no what? It's bensin. Ya, what do you mean? Apa nih what cai? Tidak apa-apa cai. Oh, tidak apa-apa. Oh, it's bensin. Tong beli yang bensin cai botol. Ada aku tuh beli bensin ani. Tulungin malu cai pes dah setali saya kada cai lacur cai. Jadi cai nulungin jalan mana cai tulungin kemana? Apa ngoyong. Yes, ngoyong. Cicing ini yang mak kelone jalan mana ini? Nisa. Cinjo. Thank you very much. Very kind of you. No. Sulawesi, sir. Sulawesi. This is pantingan. Apa dia Sulawesi? Kali dagang kain lah, kita. You kain gak dong? Dia Sulawesi. No kain. Pantingan. Yes. You motor is okay. Okay, thank you. Ya. The helm is Enggo. Hah? Enggo. Apa mana Enggo ya? Anggo. Enggo. Orang nalinin aja, Apa bahasa Inggris nalinin sih? Kenapa mas cai? Apa bahasa Inggrisnya? Aha, dog. Adi dog kan kulo cai. Lu kan merantau ini pasti ya mengerti oh, kan ngerti artinya cai, cing. If you know helm, serempet ojek, sirah megeledak. You know life. Dangerous? Apa dangerous dong? Gardu listrik artinya cai. Mungkin karena kejut cara kena listrik cai. Oh yes, dangerous. If you helm, keep balik clean. Apa pada keep balikin cai? Nah, kerobok kan nak liun orang gitu cai. Sir, you have same. Same. What is? Same. Driver's license? No, not yet. Sir. If you know same, no gerang sir. You go to policy. Policy now is clean. Good. Top. Kapolda top. Sir, polisi is cleaning service, sir. Ada cleaning service, cai. Clean itu bersih. Service itu pelayanan, Jan. Kan pelayanan bersih, cai. Bungut cai ini cleaning service kang bersih. Nani land tuh ada nani. Ada cicing ini. No. Oke, sir. Go. Thank you. Come back. Ada apa nih? Why is your friend not using a helmet? Why your friend no helm? Why no helm? No helm. Cai ketarangan cai sang helm tuh cai. Orangnya gelam-gelaman ya. This is siksikan. Ada siksikan nih. Man gelam bahasa Inggrisnya sik cai. Gelam-gelaman kan siksikan cai. I must go ya. Let's go. Thank you. Dadah sir. Kita itu contoh buat mereka nawang. Yang cai siang helm, bulenya bareng siang helm cai. Saya ada polisi menjaga. Bodoh. Cicing, ada polisi menjaga nani harus melem nani. Yang cai tabrakan, polisi ini kan masuk rumah sakit. Cai nawang. Sing urusan cai kan polisi ini liu gak nani. Jelaman ini. Mari kita sama-sama mematuhi peraturan lalu lintas, tertib lalu lintas untuk keselamatan kita bersama.